Lalu Tuhan deka bekereja dalam pengidup tetiap iku kitai secara peribadi pia mega ngagai kaum kurang nah ngagai bangsa bala kitai. Nya alai bedau kitai nya tadi berengkah meka nanya bala ti engka ti bisi keterubah iya aaa datai dulu ditu aaa gempuru pagi tu bisi bala ke terubah iya. Mungkin kerap kiba aku tu. Bisi bala te uh, baru begulai ke diri tu. Okey, kari kati ke baka kerap kanan tu. Bisi bala. Oh, erti ke nya tadi semua kita itu sama udah lama dah ditu, lama dah muji nyembah Allah Taala. Lalu lebuh maya kita nyembah lagi Kitai deka meda Tuhan terus bekereja lebih agi lebuh maya kitai muji Iya, nyembah Iya. Pia lalu mega lebuh jaku Tuhan nya tadi di ditibarka laban nya nyadi siti ke kekuatan kitai nempuh uhh nama nya utai ti cabaran ti tetiap hari. Nyadi dalam hari tiga kitai selalu bisi besampi. Nyadi enggau tu ngelalu ke semua bala kitai lebih agi aku ngelalu ke bala ketuai ya. Bala ketuai datai kitai laban lebuh maya kitai ingat amat jaku Allah Taala madah lebuh maya bala ketuai ndela siti penemu siti runding lebuh nya siti semengat siti pengarap ngagai Allah Taala dia kitai deka meda pengawa Tuhan ha pengawa Allah Taala deka nyadi. Laban dia endang semaya enti kitai dua dua tugi bukai ka dua tegi ku enti kitai lebih agi kitai mayuh dulu ditu. Dia kitai ke meda perubahan ti nyadi ukai naka ba gerija kitai dia kitai deka meda nyadi dalam chara peribadi kitai dalam ruang bilik kitai. Nya deka peda. Nyadi ngarap ke bala kitai aaa ti baka lelak endang amat lelak kitai oh sai sama kereja sama kitai kiruh dalam seminggu nya tang lebuh meh kitai meri awak ngagai Tuhan kitai bisi pengerindu kitai au. Nya alai aku ngelalu ke bala bala ketuai datai aaa hari tiga laban nya asai ku tu siti komitmen kitai lebuh maya kitai memula aaa meeting dalam pun taun kemari kitai ka ngambi bala ketuai abis nadai bala ketuai datai kitu aaa datai besampi aaa ba gerija tu ila. Okey nyadi nya aaa program gerija kitai program aaa enda tetiap hari. Pia mega lebuh maya hari lima aaa iya nya kitai bisi selalu bisi house group. Nyadi ngagai bala raban kitai deka ditu engka kita nya tadi bedau bisi team dalam house group bedau bisi begulai gempuru dalam house group enda nyalah kita nama nya nanya ngagai gerija awak ka kitai ukai ke naka kitai hari minggu ke tu aja kitai gempuru tang kitai lebuh maya hari hari lima mega kitai belajar. Kitai belajar laban perbeza entara duit ti hari lima hari enggau hari minggu. Hari minggu ku tu pastor entara nyu ke baka siti jalai iya ngajar ngajar kan. Nyadi hari minggu lebuh meh hari lima kita enda salah betanya nama utai ku pastor tadi. Kadang-kadang ka engka pastor enda nemu nama dalam ati kita nama utai tanya kita dah. Iya nadai hari sempat betanya. Nya alai lebuh maya hari lima lebuh maya betemu enggau bala ketuai kita ulih menanya secara dalam agi nama ti terpadah tadi. Nama terkena. Nya alai nya kitai meransang bala meransang bala nya tadi hari lima bala ti nadai house group uhh gempuru. Kitai ke bendar enti kitai nyebut uhh house group da Kuching tu nyau ke selampur menua. Uhh selampur nengeri Kuching tu dah bisi bisi megang house group. Nya alai kitai meransang bala datai gempuru lebuh maya house group. Ha, ingat kitai nadai ke house group, kita betanya dini endur ti enda jauh ari kita. Okay, nyadi nya nya ka pesan lalu ngagai ambassador, ambassador kitai nya ti salah ingat aku agi hari enam uh, ni Twitter nya. Hari enam ambassador bisi diri tu. Jadi bisi jaku sida ambassador aku tu kena kenangkan jaku ambassador minggu nyin kemari. Sida ngelalu ke bala kitai lebih agi bala sida te uh, bedau datai umur te nama nya ti te nyebut nya tadi. Suba kami ngena jaku nya working adult kurang nya reti ke nya tadi orang ti baru berumah tangga tang agi biak agi baru kita mega diperansang enggau bala ambassador nya tadi nyukung pengawa sida tu enggau sida iya ti nyu ngarap ka aku tu nyu putih pala begulai enggau bala sida ambassador lain ke peda orang Nyadi aku ngelalu ke peransang bala ngagai ke agi bebiak agi lalu ba kita ada bisi berumah tangga betu besukung bala ambassador bebantu enggau bala ambassador bala nembiak baru kitai tadi. Okey nyadi nya jaku pesan ari gerija aku wakil gerija baka pagi tu. Enggau tu kitai aram kitai bediri kitai nyerah ke gempuru kitai sembiang pagi hari minggu tu ngagai Tuhan. Haleluya. Tuhan dikelala kami di dalam nama Jesus. Nuan ngamat ke semaya nuan Tuhan dua tiga iku ti gempuru dalam nama nuan nan bisi di tengah kami. Nyalai kami nemu Tuhan nuan udah bisi. Indah bedau kami gempuru ke ditu nuan udah bisi enggau kami dalam secara pribadi, secara tubuh kami, dalam pengidup kami. Roh nuan Allah Taala nang bekerja dalam kami. Nya alai Tuhan, lebuh maya kami ngenatai kediri, lebuh maya kami mai diri ngagai Nuan, lebuh kami kami ngangauka nama Nuan Tuhan indah pagi tu, lebuh kami nyembah Nuan Tuhan pagi tu, dia Nuan deka nurunka kuasa enggau Kudus ti bekereja ba tiap-tiap iku nembiak Nuan, bekereja ba tetengah kami ditu, bekereja menoa Allah Taala. Awakka kami Tuhan ngasaika pengamat Nuan, kami ngasaika pembaruan dalam pengidup secara peribadi. Nya alai Roh Nuan bekereja. Roh Tuhan bekereja, Roh Allah Taala bekereja indah ke pagi tu. Tuhan nya meh dikandal ke kami, nya dikelalu kami, Nuan bekereja secara peribadi. Tuhan kami mega ngelalu ke Nuan, indah lebuh maya kami ninga jaku Nuan. Lebuh maya jaku Nuan ditibar lagi, jaku Nuan nya Allah Taala nyadi ke peransang kekuatan kami, Lebuh kami ngenataika diri lebuh dunya tu, lebuh kami begulai enggau orang bukai, kami nempuh segala utai nya Tuhan. Tang lebuh jaku enda bisi ba kami, lebuh nama berita enda bisi ba kami, dia kami bisi kekuatan. Tuhan, nya meh kerinduan ati kami. Indah pagi tu, pengelembau kami, pengelelak kami, kami lempaika Nuan. Awakka pagi tu kami segar penuh enggau kemuliaan Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami nyerah ngagai Nuan. Dalam nama Jesus kami sampi. Amen. Haleluya. Ya, puji meh nama Tuhan. Tuhan kitai bekuasa. Tuhan kitai ti pemadu iya bekuasa. Ya tempik jari ngagai Tuhan. Laban Tuhan kitai badas. Amen. Haleluya. Bekuasa di dunya enggau di serega. Bekuasa di dunya di serga Ya merintah Kau penuh mulia ya Ya Tuhan Allah Ta'ala kita Nama yang berkuasa Yang pelepas kita Pemadu kerin Nadai nurmani Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pengawaya Pemadu kerin Nadai nurmani Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Jesus Raja semua raja Allah Ta'ala kita Amen Tuhan Berkuasa di dunia di serga Amen Yang merintah Yang perlu mulia ya Ya Tuhan Allah Ta'ala kita Nama yang berkuasa Yang pelepas kita Pemadu kering Nadai nur mandi Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pengawaya Pemadu kering Nadai nur mandi Ya Allah Ta'ala. Nuan meh Allah Taala kami. Oh ti ngereja pengawa ti nyelai. Oh ya Tuhan. Haleluya. Pada kami pengerinduan Tuhan. Layan kami pemesai kuasa Nuan. Kabar ke musuh Nuan. Selamat ke bala Nuan. Jesus minta ba endur kudus ya. Pandang kami. Pandang kami pengerinduan Tuhan. Amen Tuhan. Ayan kami pemesai kuasa Nuan. Pabar ke musuh Nuan. Selamat ke bala Nuan. Jesus minta ba endur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat. Oh maju me. Jesus angkat. Belagu me. Musuh udah rebah. Bala nuan dilepaskan. Jesus minta ba endur kudus ya. Pandang kami. Haleluya Tuhan. Jesus pada kami pengerinduan Tuhan. Ayat kami pemesai kuasa Tuhan. Pabar ke musuh Nuan. Selamat ke bala Nuan. Jesus minta ba endur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat. Amen. Oh maju me. Woo. Jesus angkat. Belagu me. Musuh udah rebah. Bala nuan dilepaskan. Jesus minta ba endur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat. Amen Tuhan. Oh maju me. Jesus angkat. Belagu me. Musuh udah rebah. Bala nuan dilepaskan. Jesus minta ba endur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat. Amen Tuhan. Oh maju me. Jesus angkat. Belagu me. Musuh udah rebah. Bala nuan dilepaskan. Jesus minta ba endur kudus ya. Jesus minta. Jesus minta ba endur kudus ya. Jesus minta ba endur kudus ya. Amen Tuhan. Dan amat Nuan merintah Pandur Tuhan. Pandur kudus Nuan. Pak rumah Nuan Tuhan tinur kami nyembah Nuan. Terima kasih ke pemanas Nuan. Jesus angkat. Oh manjung me. Jesus angkat. Belagu me. Musuh udah rebah. Bala nuan dilepaskan. Jesus perintah ba endur kudus ya. Jesus angkat. Jesus angkat. Oh manjung me. Jesus angkat. Belagu me. Musuh udah rebah. Bala nuan dilepaskan. Jesus perintah ba endur kudus ya. Jesus merintah ba endur kudus Iya. Jesus merintah ba endur kudus Iya. Amen Tuhan. Haleluya. Haleluya Jesus. Kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan. Nyembah Nuan belama-lama iya ba pengidup kami. Laban Nuan Tuhan badas, Nuan patut disembah, Nuan patut dipuji belama-lama iya. Terima kasih Apai. Terima kasih Jesus ke pemadas Nuan. Haleluya. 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 Jesus kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan ti Raja. Berdiri di tengah kami. Nuan diangkat lalu dipuji. Jesus kami muji Nuan. Jesus kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan ti Raja. Berdiri di tengah kami. Nuan diangkat lalu dipuji. Sembah kau puji. Sembah kau puji. Nuan ditinggikan. Sembah kau puji. Nuan ditinggikan. Sembah kau puji. Nuan ditinggikan. Jesus Tuhan, Nuan meh Raja. Jesus, kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan ti Raja. Amin Tuhan. Berdiri di tengah kami. Nuan diangkat lalu dipuji. Jesus kami muji Nuan. Jesus kami puji Nuan. Amin Tuhan. Oh kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan Tuhan. Laban Nuan meh Raja kami. Oh layak menerima puji. Layak menerima sembah. Haleluya Tuhan. Di tengah kami. Haleluya. Nuan diangkat lalu dipuji. Sembah kau puji. Sembah kau puji. Nuan ditinggikan. Sembah kau puji. Nuan ditinggikan. Sembah kau puji. Nuan ditinggikan. Jesus Tuhan, Nuan meh Raja. Sembah kau puji. Sembah kau puji. Nuan ditinggikan. Sembah kau puji. Nuan ditinggikan. ditinggika. Sembah enggau puji Nuan ditinggika. Sembah enggau puji Nuan ditinggika. Jesus Tuhan Nuan meh Raja. Sembah enggau puji Nuan ditinggika. Sembah enggau puji Nuan ditinggika. Sembah enggau puji Nuan ditinggika. Jesus Tuhan Tuan meh Raja. Oh sembah enggau puji, sembah enggau puji Tuan ditinggika. Sembah enggau puji Tuan ditinggika. Sembah enggau puji Tuan ditinggika. Jesus Tuhan Nuan meh Raja. Jesus Tuhan Nuan meh Raja. Jesus Tuhan Nuan meh Raja. Haleluya. Nuan meh Raja kami Tuhan. Jesus. Nuan meh Raja kami. Kau Raja. Oh. Kami puji. Haleluya. Haleluya. Jesus. Kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan. Haleluya. Haleluya. Kenapa Nuan Tuhan di penuh mulia puji meh Tuhan puji meh Tuhan terang nuan mancar pemenangnya tampak sembah meh Tuhan sembah meh Tuhan besai meh Tuhan puji ya besai meh Tuhan semua dunia besai meh Tuhan duduk di takhta berkuasa maya Alfa enggau Omega Alfa enggau Omega. Besai mih nuan. Besai mih nuan Tuhan. Besai mih nuan Tuhan. Raja ti bekuasa. Besai mih kuasa nuan. Besai mih kuasa nuan. Besai mih kuasa nuan. Mulia mih nama nuan. Jesus. Besai mih nama nuan. Besai mih nuan Tuhan. Besai mih nuan Jesus. Raja ti bekuasa. Besai mih kuasa nuan. Besai mih mulia nuan. Besai mih kereja nuan. Nabaya Jesus. Besai mih kuasa nuan. Besai mih mulia nuan. Raja ti bekuasa. Ti pemadu mulia. Besai mih nama nuan. Besai mih kuasa nuan. Raja ti bekuasa. Raja ti mulia. Besai mih kuasa nuan. Besai mih kuasa nuan. Besai mih mulia nuan. Besai mih kuasa nuan. Besai mih mulia nuan. Raja ti bekuasa. Ti belama-lamanya. Sungguh ajaib, sungguh besar, besar Tuhan, Terima kasih. Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Jesus, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Tuhan, semua dunia Besar mih Tuhan. Besar Haleluya. Tuhan, Haleluya. Oh kurusandalalalala basakiria. Haleluya Tuhan. Haleluya Nuan besar Tuhan. Nuan berkuasa Tuhan. Raja di atas semua raja. Oh kami nyembah Nuan. Kami ngeninggi ke nama Nuan Tuhan. Jesus. Besar mih Tuhan. Puji besar mih Tuhan. Semua dunia besar mih Tuhan. Besar mih nuan Tuhan. Besar mih Tuhan. Puji besar mih Tuhan. Semua dunia besar mih Tuhan. Amen. Amen. Jesus, nama Nuan ari atas segala nama. Jesus, nama Nuan nadai bandingan iya, nadai tandingan iya. Iya besai, lalu pemadu iya besai. Iya tinggi, pemadu iya tinggi. Iya bekuasa, pemadu iya bekuasa. Nama Jesus, lebuh nama Jesus disebut, semua dilah deka ngaku, semua patung deka besugang. Amen. Ngaku Jesus meh jalai pemendar enggau pengidup. Nyembah iya siku meh Allah Taala, Iya ti pengaga serega enggau dunya. Amen. Jesus, kami ngeninggika nama Nuan. Nuan endang patut diketinggika. Nuan endang patut dikemesaika. Semua basa, semua mulia endang enggi Nuan siku aja. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau Pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. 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 Tebiak jari ngagai Tuhan. Haleluya. Amen. Tuhan kitai badas. Haleluya. Amen. Amen. Lalu kitai mega deka ngangau ke bala anak kitai. Uh, children, children church kitai, okay? Ngangau sida datai ke mua, kitai deka besampi ke bala anak sebedau sida iya ngagai children, ngagai children church sida iya. Amen. Lalu enggau bala pengajar sida mega. Okey, kita besampi ke anak kita. Tuhan Jesus, terima kasih ke tiap iku bala anak kami tu Tuhan. Lalu kami besampi lebuh sida ngagai Children Church. Jari nuan terus enggau sida iya, leka jaku nuan terus nempa ngaga pengidup sida iya. Lalu awakka penemu dalam ti datai ari nuan terus ngiri ngisi tiap iku sida iya Tuhan. Awakka sida iya ditempa digaga nitihka peneka nuan. Lalu Ngasaika berekat ti belimpah dicurah diiri ngagai tiap iku sida iya. Berekat tiap iku bala pengajar enggau penemu dalam kena ngiring, kena ngansah, kena ngemai anak kami nuju ngagai peneka Nuan Tuhan. Terima kasih Apai, berekat servis sida iya dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami enda besampi. Semua nyebut Amen. Okay, bye bye. Amen. Padah enggau urang sepiak Tuhan kitai badas. Amen. Pemadas Tuhan terus enggau kitai belama iya ya. Lalu enggau tu ku ngemai kitai muka ngagai dua Korin Kitai muka ngagai dua Korin bab ti ke berapa? Bab ti ketiga. Ya. Bab ti ketiga baris ke satu terus ngagai baris ke enam. Okey, baris ke satu. Bala anak. Okey. Bab satu Korin Bab ti ketiga baris kesatu ngagai baris keenam. Aram kitai macha iya begulai. Okey, satu, dua, tiga. Kati kami munyi tu baka ti agi temegahka diri? Kati nya baka sekeda orang bukai? Kami begunaka surat puji ngagai kita tauka surat puji ari kita? Ayat dua. Kita empu mah surat ti dikemisi kami. Ditulis ke ba ati kami awak ke ditemu lalu di bacha genap iku orang. Ayat tiga. Iya nya terang bendar Kristus empu. udah nulis surat tu lalu ngirumka iya ulih kami. Iya ditulis ukai ngena dawat, tang ngena Roh Allah Taala ti idup, lalu ukai ditulis atas lampang batu, tang dalam ati mensia. Ayat empat, Kami nyebut tu laban kami bisi bendar pengarap ke Allah Taala beduduk ari Kristus. Nadai utai dalam kami tau ngasuh kami ngumbai diri ulih ngereja pengawa tu. Kuasa ti dikemisi kami datai ari Allah Taala. Ayat enam, Iya ti meri kami kuasa kena megai pengawa semekat baru ti ukai ari ti ukai ari adat ditulis tang ari Roh Kudus. Adat ti ditulis mai pemati, tang Roh Kudus mai pengidup. Tuhan Jesus kami nyerahka pagi tu ngagai jari Nuan. Roh Kudus kami ngelaluka Nuan ti nyadika pengajar kami. Ajar kami, iring kami ngagai semua pengamat jaku Nuan. Awakka jaku Nuan ti dikesemaka baka benih terus tumbuh dalam ati kami. Dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. Amen. So, tema pagi tu madah bejaku ke pasal Surat Allah Taala. Sebut leka jaku surat Allah Taala. Sapa ti nyadi ke surat Allah Taala? Ya. Kitai tu iya nya nyadi ke surat Allah Taala. Sebut aku surat Allah Taala. Enti kitai tu bisi surat, iya tu udah ditulis, surat nya bisi message iya. Ya, bisi pesan, bisi isi iya. Sebut leka jaku, aku bisi pesan. Ya, kitai bisi message ti debai kitai. Kitai ti ngelala Tuhan Jesus. Kitai ti bisi kaul enggau iya. Enda milih iya besai, enda milih iya mit, enda milih iya bujang tauka dara. Biak tauka tuai, kitai bisi mesej, kitai bisi pesan iya ke debai kitai, iya ke udah ditulis. Sebut ke jaku udah ditulis. Roh Kudus Tuhan dalam ati kitai, ba pengidup kitai. Amin. Lalu kitai ti bisi nya, kitai nya ti nyadi keseruan Tuhan. Kitai ti arap Nyadi ke pemadah, sebut ke jaku nyadi ke pemadah. Kitai mantai, kitai madah ke pemanah Tuhan ti ngemai kitai ari pengidup ti lama ngagai pengidup ti baru. Ari nadai pengidup, diatu bisi pengidup. Ari nadai pengadang, diatu kitai bisi pengadang. Ari ti nyadi mangsa, diatu kitai nyadi pemenang. Ari pemati, diatu kitai bisi pengidup. Bisi orang ninga aku? Ari penyakit, diatu kitai bisi pengerai. Ari ti kena sumpah, diatu kitai kena berekat. Tu mah message. Sebut ke jaku, tu mah message. Tu mah pesan. Tu mah berita manah. Iya tu udah ditulis Allah Taala ba pengidup kitai. Sebut, udah ditulis Allah Taala ba pengidup aku. Ya, udah ditulis Roh Kudus ba pengidup tiap-tiap iku kitai iya ti arap ke iya. Iya ti arap ke sapa? Iya ti arap ke Tuhan. Poin nombor satu, nama utai ka disebut ku dia? Kitai ti arap nyadi ke surat Allah Taala. Amin. Ke dah disebut aku dia tadi. Kitai ti arap nyadi ke surat Allah Taala. Now, ba baris ke satu, surat puji ngagai kita. Nama reti leka jaku surat puji ngagai kita? Orang bejaku ke utai ti manah pasal kitai. Surat puji pasal sanu. Ya, erti nya orang bejaku ke pasal utai ti manah iya ti udah dipeda sida iya nyadi ba pengidup sanu nya. Ulih orang ulih kitai nyadi kesaksian ti besa nya lebuh kini-kini kitai bejalai. Ya, surat ti udah ditulis Allah Taala ba pengidup kitai nya nyadi surat puji. Ya, muji pengawa Allah Taala iya ti udah dikereja iya ba pengidup kitai. Amin. Reti jaku nya nuan nuan Nerangka pengamat tu ngagai bakih nuan. Bakih nuan muji pengawa Allah Taala ti udah dikereja Iya ba pengidup nuan. Ulah nuan suba baka tu baka nya tang ulah nuan diatu wow naka iya pemanah. Enda ga nya jaku puji? Amat enda. Dulu suba nuan enda ulih tagang meli 4D tang diatu nemu nagang diri empu. Amat enda. Dulu suba enda ulih tagang orang ka enggau orang nyabung tang diatu nemu nagang diri. Bisi orang ninga aku? Dulu suba, dulu suba. Cerita utai ke kumbai dulu suba reti nya sejarah kitai ti suba. Amen. Tang ketegal pengawa Allah Taala, diatu iya ti lama nadai agi, iya ti baru udah datai, lalu nya ti ngasuh orang ti meda pengidup kitai muji pengawa Allah Taala ba pengidup kitai. Nombor dua, surat puji ari kita. Surat puji ari sapa? Surat puji ari kitai iya ti udah ditulis. Ya. Nama reti jaku nya? Pengidup kitai madah ngagai orang pemanah pengidup ti baru nya. Pengidup iya tu udah ditulis. Nya ti madah ngagai orang. Nya ti nerang ngagai orang. Nya ti bejaku ngagai orang ti dikumbai aku message. Ya, pesan ti dipadah ketegal Okey, sebedau nya, nama kebuah ba pemandang? Leka jaku ba pemandang madah, ingat, selain ari kuasa nama Allah Taala, kuasa darah Iya, kuasa jaku Iya, siti da kuasa. Kuasa kesaksian kitai. Amen. Amen. So semua kuasa empat iti nya kuasa kena bejaku pasal kena ngalah ke semua kuasa pemetang. Bisi orang ninga aku? So dinga nya alai anang mer ngemit ka. Sebut ke jaku ngemit ka. Ingat lagi ngemit ka. Anang ngemit ka kesaksian pengidup nuan. Minggu siti nya kemari. Sapa bejaku minggu siti nya kemari? Reverend Dwight. Okay. Aku nanya kita nama utai ti nyadi. Tiga iti utai ti ketara mai nyadi ba pengidup iya. Bedalam dalam uh, bulan nya kan. Okay, nama utai ti nyadi? Siapa ingat? Nama utai nyadi ba apai ya? Nama utai ti nyadi ba tubuh iya empu? Nama utai ti nyadi ba bini iya? Ha. Semua utai nya tak datai ngagai iya. Wow. Tang lebuh iya udah ngalahka semua utai nya, nyadika kuasa kesaksian pengidup iya, bejaku ke pasal pemanah Tuhan ti ba iya. Enda ga orang bukai meda, Pengidup kitai nya nyadika mesej ngagai orang. Amen. Bisi orang ninga aku? Sebut, pengidup aku nyadika mesej, nyadika pemai pesan, nyadika pemai berita manah ngagai orang bukai. Amen. So lebuh nuan ngemai tu, megai tu, menyadi dalam Tuhan, ingat Nuan nyadi surat puji ngagai orang bukai. Ya. Tadi surat puji ngagai kita. Orang meri puji, terima kasih ngagai utai tudan kerja ba pengidup kitai. Udah nya kitai tu ditulis madah nerang ke nya ngagai orang. Amin. Dua iti. Okey, nombor dua. Poin nombor dua, ba baris ke nombor dua, surat tu dituju ngagai sapa? Okey, ba baris nombor dua, bacha baris nombor dua. Dituju ngagai sapa? Ngagai dunya ti bedau nemu Allah Taala. Sebut ngagai dunya ti bedau nemu Allah Taala. Bedau nemu juruselamat iya. Ba dua Korin empat empat, nama pengawa Petara ba dunya tu ngagai orang ba dunya. Petara ba dunya tu ngemuta, mampul, runding ngemuta ke mata ngambi ke sida iya enda tepeda. Enda tepeda ke pengamat. Nya kebuah leka jaku Tuhan madah, enti kitai nemu pengamat, pengamat ngelepaska kitai. Tang nama pengawa Petara ba dunya tu? Mampul runding, mampul mata, ngasuh orang nya enda tepeda ke pengamat nya. Indah apin lama ti ke udah hari minggu tu tadi nama utai ti nyadi ba museum ba ba uh, ba museum dia. Uh, kemari habis kan? Nama, nama utai ti nyadi dia dah. Atau berapa ikut kita nemu nama utai ti nyadi? Nama utai nyadi? Bala manang begumpul. Okey. Tu ukai semina sebarang manang. Ari serata dunya. Ya, beliau manang nama agi. Ya, bumuh. Okey, lemambang. Okey, sebut aja. Terikumai jaku Tuhan orang kuat. Stronghold. Nama pengawa nya dah. Ya, nama pengawa nya dah. Ngagai iya kena nemu Tuhan, nak nemu Jesus, nya menjalai pemendar enggau pengidup. Oh nya nang pengarap kitai menya kenu ko. Nya nanggi kitai menya dah. Ya. Tang iya nak nemu derempu dikemula, dikemuta, diri empu nya laban nama upah semua utai nya, iya nya pemati. Amat enda? Ya. Tang ngagai kitai. Ya. Kitai tu udah nemu Allah Taala. Pengidup kitai tu udah ditulis, sebut aku udah ditulis. Enggau semua pengamat. Ka kitai ngereja utai ti bansa nya? Ka atau ke enggai? Semina iya ti alang-alang kitang-kitang setengah-setengah nyilu kuku. Enda nemu sapa ngi Tuhan iya ngena leka jaku ngicha aja. Teruna-runa mih nitih ke utai ti bansa nya. Tekuing meh perau pengidup tudah tuai. Lebuh ai tekuing, lebuh ai tebimbing nama penyadi. Enti perau nya tebimbing tekuing lalu deras, nemu jaku deras, ai iya ari ulu tambah ke enggau batang agi nama penyadi perau nya ngagai orang ti teleba ba sungai nemu ti ku aku. Okey, ngagai kitai teba nengeri nama utai ku pastor nya neh. Ha? Mayuh utai deras, utai ti tau mutal ke perau kitai ba dunya tu. Tang kingat ke tu, nuan enggau aku, surat ti udah ditulis, lalu surat tu ditujuka iya ngagai orang ti buta ti bedau meda. So nya alai kering ke kitai dalam Tuhan. Amen. Poin ketiga ba ayat ketiga. Sapa ti nulis surat nya? Aku nanya leka jaku dia baris ketiga. Sapa ti nulis ke surat nya? Ba baris ketiga nyebut Roh Kudus. Sebut leka jaku Roh Kudus. Roh Kudus atau ke Roh Allah Taala ti idup. Roh Allah Taala ti idup ti nulis nya. Kitai nyadi surat ukai. penulis surat nya. Amen. Aku nanya kita, sapa teleba nulis surat? Diri ke jari. Ka empat iko aja. Ke bukai enda nemu utai ke surat. Ha? Okey, diri ke jari sapa kala nulis surat? Okey. Ngagai kitai ti kala nulis surat, kati surat ulih nulis diri empu? Ulih ulih tau kena. Enda ulih nulis surat ya surat nya enda ulih nulis diri empu. So sapa ti nulis surat nya dah? Ya. Iya nya ba ba kitai tu, kitai tu iya nya surat. Sapa ti nulis surat nya, kitai empu enda ulih nulis nya. Tang Allah Taala ti bempu surat nya, Allah Taala ti bempu pengidup kitai, Iya ti nulis semua konten, semua isi-isi nya udah ditulis Iya ba pengidup kitai. Bisi orang ninga aku? Nah, utai ka tanya aku. Konten ti baka ni iya tu udah udah ditemu nuan? Baka ni isi baka ni iya ke udah temu nuan ditulis Allah Taala ba pengidup nuan? Ya. Betul nya surat cinta Allah Taala? Yes. Nang amat. Nya mega bejaku ke surat kasih Allah Taala. Nya mega jaku bejaku pasal surat pengadang ari Allah Taala. Nya mega bejaku ke surat pengerai ari Allah Taala. Nya mega bejaku ke pasal sumpah ti lama suba diatu nadai agi berekat ngagai kitai. Nya bejaku pasal utai nya. Tanya aku ngagai kitai. Bekeni ke utai ke temu kitai surat tu ditulis ba pengidup kitai. Laban lebuh kitai nemu konten nya isi iya nya. Ya. Isi iya nya ingat nuan pu enda ulih ngubah pengidup diri empu. Nuan pu enda ulih nulis nama utai ti ka di idam ati nuan. Semina Allah Taala ti nemu iya ti nempa ngaga pengidup kitai ulih nulis nya. Amin. Sapa ti nempa kitai? Allah Taala. Sapa ti ngaga kitai? Allah Taala. Siti da ga tanya aku dia. Kati surat nya enda nemu bejaku nemu bejaku ngagai Allah Taala? Iya madah, Anda nulis aku beketu, beketu engkah nuan au. Kati ka nyadi iya baka nya? Ha ha. So nama reti utai ku aku nya dah? Utai ti ku aku surat nya mesti rela nyerah ke diri empu ngagai penulis iya. Iya mesti deka, iya mesti tebuka, iya mesti ingin, iya mesti ngasi. Halo bisi orang ninga aku? Tang enti surat nya, ha ha. Tusah nal no iya ka nulis ke surat nya, bekeni ko iya. Ha? Surat nya ka diberesi iya. Surat nya ka dituchi iya, apa tah lagi enti surat nya kamah. Amat enda? Menyadi dalam Tuhan pengidup kitai. Pengidup nuan, pengidup aku, iya nya Roh Kudus Allah Taala ti nulis iya. Amin. Amin ti nulis surat nya. Semua isi surat ditulis iya ti ngirumka surat nya. Nuan surat ti dikirum Allah Taala ngagai dunya tu. Amin. So lebuh kitai nemu isi nya, isi ti ditulis nya, kitai nyebut, Aku betuah. Aku beberekat mah aku tu ti nemu isi iya nya. Nama kebuah kitai nyebut beberekat meh kitai ti nemu isi ke udah tulis Tuhan nya? Laban lebuh kitai nemu isi iya, kitai nemu ngena iya. Amin. Lalu lebuh kitai nemu ngena iya, kitai enda masau pengidup nya. Tang ngena iya nitihka tuju. Sapa? Tuju iya ti nulis surat nya. Sapa nulis surat nya tadi? Sapa nulis surat nya tadi? Allah Taala, Roh Allah Taala ti nulis surat nya ngagai kitai. Kena ku nyimpulka jaku dia dia. Lebuh kitai nemu isi iya nya, nya ti ngasuh pengidup kitai dikumbai aku man with purpose, woman with purpose, church with purpose, youth with purpose. Nama reti jaku nya dah? Ya. Nembiak ti bisi tuju. Laki indu ti bisi tuju, ti bisi kebuah. Ya, sida idup. Kitai bisi kebuah, bisi tuju kitai idup ba dunya tu. Amen. Ingat, sapa ti nulis nya tadi? Roh Allah Taala. Temu mah kitai tu. Know yourself. Lebuh kitai nemu diri empu udah ditulis, dia kitai deka ngambi tempat kitai sebenar iya sebagai surat Allah Taala. Sapa ti macha surat nya? Orang ti bisi mata, orang ti bisi telinga, orang ti bisi pengasai, orang ti meda kitai. Awakka kitai amat-amat surat iya ti udah di intu Allah Taala. Iya ti udah dituchi enggau darah iya. Lalu iya nulis kitai nitihka peneka iya. Ba puin keempat, ba nama iya nulis surat nya? Ba nama iya nulis surat nya? Baris ketiga. Ukai ba lampang batu. Sebut leka jaku, ukai ba lampang batu. Baka Musa nulis sepuluh pesan ba lampang batu. Iya ukai nulis nya ba lampang batu. Ya, kitai nyebut surat ukai mega ba kertas. Tang surat ku iya diatu, ditu, iya nya bejaku pasal agi ba baris ketiga, ba ati mensia. Amin. Sebut leka jaku. Roh Allah Taala nulis surat tu ba ati aku. Nah, lebuh kitai nemu ati kitai, ati kitai tu ti udah diberesi Tuhan ngena nama iya meresi iya, ngena darah tuchi iya, iya ngampun kitai, pengidup iya nyadika genselan kitai, pengidup kitai tu ati kitai beresi. Kitai udah ngaku pengidup dosa kitai ti lama suba nadai agi lalu diatu nya ti baru. Lalu ati kitai ati ti beresi diatu. Sebut ati aku ati ti beresi. So ati ti beresi tu ya ba ati ti beresi tu bejaku pasal nama nya Nya bejaku ke pasal ati ti udah diubah iya. Sebut leka jaku ati ti udah diubah iya. Ati ti lama iya ke disema kitai ati ti begedi, ati ti enseriban, ati ti nama bulat, ati ti sebut aja. Okay, ati ti kepapas. Okay, semua utai nya Dibuai abis, dibuai lengis. Nya utai ke disebut Allah Taala. Iya ti lama nadai agi, lalu iya ti baru udah datai ba kitai. Roh Allah Taala nulis surat nya ba ati kitai bejaku pasal ati iya ti udah diubah Tuhan, ditulis iya nuju ngagai orang ti ba dunya tu. Tu bejaku ke pasal pengidup kitai ti ditempa. Pengidup kitai ti digaga baru. Sebut, pengidup aku ti ditempa. Pengidup aku ti digaga. Nya kebuah aku selalu nyebut, kitai agi ngena nama L. Lesson. L nya nama nya tadi? Belajar, learners. Anang ngumbai diri empu udah chukup, udah badu ngena nangkin lisin L. Asal kitai agi ba dunya tu kitai agi ngena lisin L. Bisi orang ninga aku? Datai ke kitai sempurna, menyana, datai ke kitai begulai enggau iya jemah ila. Bisi orang ninga aku? Nama kebuah kubur dikumbai endur ti paling kaya? Aku nanya baru, nama kebuah kubur utai ke dikumbai paling kaya? Boboi, nama? Ha? Paling kaya. Kebuah iya paling kaya, kubur, ukai semina mayuh memory, mayuh utai angan-angan enda dikereja lalu debai mati magang. Ya, enda tekereja. Indah talent ti diberi Tuhan ngagai kitai. Nemu jaku talent? Pengelandik, pemandai. Sehari nya ba uh, Ambassador Plus. Okay, bala madah pastor, okay, aku nanya, aku ka nyadi orang kaya. aku ka nyadi blogger ti kaya. Oh, I say. Dia aku nanya, okay, anang anang ngetu kita, manah kita ke kaya, puji Tuhan. Tang anang ngetu dia. Okey, anang ngetu dia. Okey. Enti nuan kaya, bekeni ke nuan ngena kekayaan nuan nya mulia ke Allah Taala. Ba semekat lama Allah Taala merekat Abraham. Hui, enti Abraham dikesema ke enggau tahap ti ke diatu, diatu kada enda bisi enda ga aku ngumbai jutawan lah, tang ribuan nya engka bisi iya kini. Mayuh bedus, mayuh ulun, mayuh nama enda. Okay, reta tengkira iya. Tang jaku iya dia madah, iya diberekat ngambika iya ulih nyadika berekat ngagai orang. Aku nanya kita, sapa kala ngen berus gigi ngena Colgate? Colgate, okay? Ngena Colgate, okay? Uh, aku kadang-kadang ngena daki, okay? Tang Colgate selalu kelia, okay? Untuk lebuh kita mansia Colgate nya, okay? Orang ti diberi ilham kena ngaga Colgate nya, iya nya orang ti nemu Allah Taala. Nah, pansik mana-mana ulih klik, okay? Pansik nya. Reta utai ulih iya nengah Colgate nya lebih ari ari 90% diberi iya ngagai perintah Allah Taala. Wow. Ha ha. Ambassador Plus. Siapa? Aku deka jadi kaya bah. Okey, nama pengawa kitai udah kitai kaya, kitai deka ngena pemeri nya ngemulia ke nama Allah Taala. Amin. Bisa ninga aku? Amen. Nya idaban ti manah, nya utai ti manah. Tang dinga anang ngasuh duit nya nyadi ke bos kitai. Hoi, padah ngurus pia anang ngasuh duit nya nyadi ke bos ku. Bos kitai ama eh, bos kitai kan. ya. Anang ngasuh duit nya nyadi ke bos kitai. Tang ngasuh kitai ti nyadi ke bos nya. Amin. Laban ti kitai ngasuh duit nya nyadi ke bos kitai. Okay. Enti kitai ngasuh duit nya nyadi ke bos kitai, reti nya kitai ngasuh duit nya mengendalika pengidup kitai. Nguruska pengidup kitai. Tang awakka kitai tu ti mengendalikan duit nya. Amin. Bisi orang ninga aku? Awakka kitai tu mengendalikan. Awakka kitai tu nyadi ke bos duit nya. Ukai duit nyadi ke bos tang kitai nyadi ke bos duit nya. Amin. Laban leka jaku Tuhan madah prinsip iya dinga rindu ke duit nyadi ke urat semua penyai. Tang duit enda jai, eh, sapa ngumbai duit jai? Enti kitai makai lagi nguna duit kan? Ya, motosikal, motoka, talipun semua ngena duit megang. Amat enda? Duit enda jai. Tang rindu ke iya, rindu ke duit nya nyadika urat semua penyai. Amin. Laban ti kitai rindu ke duit, ha ha. Nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi bejual dari empu ka. Utai ti nyadi bejual dadah ka. Utai ti nyadi bejual nama agi? Skim cepat kaya ka. Ya. Macam-macam amat enda. Tang awak ke kitai tu amat-amat nyadi ke surat. Iya tu udah ditempa, iya tu udah digaga baru. Ya, nya ti ngasuh menyadi dalam Tuhan. Okey. Nya ti ngasuh chara kitai bejaku enda sebaka, chara kitai ngemai pengidup kitai enda sebaka, utai ti dipeda kitai enda sebaka, utai ti dikerindu kitai mega enda sebaka, utai ti dikereja kitai mega enda sebaka enggau orang dunya tu. Utai ti dipeda kitai enda sebaka, nilai pengidup kitai iya nya bejaku pasal nilai syurgawi. Nilai pengidup ti kekal belama iya ukai temporary, not a temporal. Ya, ukai utai ti sementara tang iya ti kekal belama iya. Aku nanya kitai, ni utai target pengidup kitai? Adakah utai ke ditarget kitai semina utai ti sementara nya aja? Tauka iya ti kekal abadi, ti kekal belama iya. Ba dunya tu, ngagai iya ti enda nemu Tuhan, dinga. Ngagai iya ti enda nemu Tuhan, lebuh iya bamat-amat ngiga kekayaan ba dunya tu. Tang lebuh iya mati, Sapa ti belaya ba dunya tu ketegal reta ti kaya nya tadi? Bala anak iya. Nu nadai babu anak melegi, nu nadai babu menyadi menya legi, nama kebuah berebut ke reta. Berebut ke duit. Kala kita ninga nya? Kala atau ke nadai? No, okay. Ya, selalu utai tu nyadi. Ya, utai tu nyadi. Inah diatu. Diatu. Ba menua kitai Kuching ditu, uji pansik orang ti paling kaya udah nya mati. Nama penyadi bala anak iya enggau reta nya tadi? Ha? Munyi ku ku tenya tadi ada ke semua utai nya ulih dibai kitai gold kin nya kebuah pendam nya endur ti paling kaya nya dah. Okay. Tang orang kedua iya pandai ga. Ya. Bala Cina nemu enti meri baya deh tu pengawa orang bedau nemu Tuhan tu pengawa menua Tuhan okey. Sekali okey uh, ba Sibu tuke Tukei express. Okay, mati tukei nya. Gaga sida iya baya baka chun-chun ga ari kayu, okay, ari kayu, ari ari kertas. Okay, gaga orang nya. Udah nya ditunung orang nya. Ngi kitai Iban. Ngi kitai Iban ukai kertas. Enti rindu ku orang nya, Enti nya siko nya rindu ninso, beri iya meh tinso nya dah. Sebayan dia nemu ninso re dia entah lah. Enti bisi motor speedboat nya, speedboat kan? Okey. Lalu diberi enggau speedboat nya motor nya meh nya dah. Nai. Au, iya diatu ngena wheelchair, wheelchair mega dibai kian dah. Nai. Ngi kedua iya mas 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 ti kiamat nya mega diberi ngagai iya. Kenu ko ngai keda nebai din. Sapa ti ngena din tu udah mati dah. Duit duit ngi ngi orang duit kertas ngura manah manah nana pengawa bedau nemu Tuhan. Ngi kita Iban tak duit not not duit nya mah. Engkah ba jari kenu ko ngambi ke dipeda orang datai orang mayuh ngambi ke ditemu bisi reta bisi tengkira kenu ko nya kebuah pendam nya nyundul orang ngerumpak diatu dah. Ya. Nya pengarap ti enda betul. Enda ya? Nya utai ke enda betul. Tang kadang-kadang, ha, lagi kita datai dia, okay? Ba pengujung bejaku pasal adat. Okay, adat enggau Roh Kudus. Laban adat nya ngikat, munuh. Ya. Poin kelima. Nama leka jaku poin kelima dia madah. Nama kebuah kitai nyebut tu? Nama kebuah kitai tu nyebut kitai tu iya nya surat ya ke ditulis oleh Roh Kudus Tuhan. Ya. Kitai nyebut tu baris keempat laban kitai bisi pengarap. Sebut ke jaku aku bisi pengarap. Inggal agi aku bisi pengarap. Pengarap ke Allah Taala beduduk ba Jesus Kristus. Wow, ayat keempat. Ya, kitai laban kitai bisi pengarap nya kebuah kitai nyebut nya. Kitai tu iya nya surat. Pengarap ukai sebarang pengarap, iya ti beduduk ba Jesus Kristus. Iya ti udah ngalahka semua kuasa. Amin. Amen. Mesej tu utai ti amat sereta tau dikarap. Ya. Mesej tu iya ti ti tau ti amat lalu utai ti tau dikarapka kitai. Nya kebuah kitai nyebut, nya kebuah kitai um, bisi pendirian ti baka tu. Mesej surat kitai iya nya mesej pengidup. Sebut ke jaku mesej surat aku. Mes, uh, pesan pengidup aku. Iya nya pesan pasal pengidup. Amin. Nya pengidup kitai. Ya, mesej surat cinta Allah Taala. Sebut awan tadi. Okey, mesej bejaku ke surat harapan, surat pengadang ti datai ari Allah Taala. Surat pengerai ti datai ari Allah Taala. Surat berkat ti datai ari Allah Taala. Amin. Surat penerang Ya ti meri kitai terang surat penemu ti meri kitai penemu ti datai ari Allah Taala. Kitai ngemai mesej tu, pesan tu enggau penuh yakin. Sebut enggau penuh yakin. Nama reti jaku penuh yakin? Nya jaku lawat. Jaku English confident. Jaku kitai Iban nama? Ti amat-amat, ti penuh yakin, ti penuh confident. Ya. Laban pengarap kitai ba Allah Taala beduduk ba ba Jesus Kristus ti udah bisi pemenang ngalahka semua munsuh iya, semua munsuh mensia. Iya ti deka nyadika batu penekul, batu penanggul pemansang pengidup kitai udah dialahka oleh Jesus Kristus siku aja. Amin. Poin yang keenam, ari ni pengering kitai datai? Ba baris kelima, sebut ke jaku baris kelima. Okey, pengering kitai datai ba baris kelima, kuasa kitai semina datai ari Allah Taala. Kitai nadai pengering dikena kitai ngubah pengidup diri empu. Sebut ka jaku, aku nadai pengering kena aku ngubah pengidup diri empu. Bekeni kati nuan deka ngubah pengidup diri empu? Ka iya nyebut, oh aku tu confident, aku tu yakin. Kitai mensia bisi pengelemi. Nya kebuah leka jaku Tuhan madah, jaku laut ya, First Timothy, latihan badani ada batasnya, tetapi beribadah dia baik untuk sekarang maupun di akhirat nanti. Pengawa kitai mensia. Bisi batas, biti bisi sekat. Nya kebuah kitai enda ngelempai manggai ba pengering diri empu, ba pengering mensia kitai. Pengering kitai semina datai ari Allah Taala. Mazmur 121, Ari ni tulung kitai datai? Tulung kitai datai ari Allah Taala. Iya ti enda tinduk, iya ti enda ngantuk. Bayak nya siang tauka malam. Bayak kitai di rumah tauka di tanah. Iya Allah Taala ti nyadika pengering pengidup kitai. Nadai siku mensia nyebut, nyengkaum pastor, ulih nyebut, Eh, aku tu kering. Aku tu enda ulih dialahka utai. Bula orang nya dah enti nyebut utai masa nya. Ya. Nya kebuah kitai nguna Allah Taala nyadika pengering pengidup kitai. Bisa deh ninga aku? Kitai nguna sapa? Kitai nguna Allah Taala. Jaku Tuhan madah semua mensia bela niti, bela nengah jalai sida ti salah ba Isaiah nyebut. Sida iya niti, sida iya nengah jalai sida iya ti penuh enggau pengelemi nya. Ya. Penuh enggau pengelemi nya. Kadang-kadang sida enda tepeda ke pengelemi diri empu. Ka agi sida iya meda enggi orang bukai. Empeleman ba orang bukai sida iya meda lumpung lumpung nama? Lumpung bala ti nyengkang mata sida iya enda meda nya. Nya sema jaku Tuhan. Amen. So nama reti jaku ditu dah? Reti leka jaku ditu, kitai ti ngelala Allah Taala mesti baruh ati ngelempai manggai ke pengidup kitai ba Tuhan ti nyadika pengering kitai. Nya kebuah jaku Tuhan madah, jalai ti luas sereta besai mayuh orang nengah nengah nya jalai nya tang nuju pengerusak. Jalai ti sempit, mit sereta mal mimit orang nengah nya tang nuju ngagai pengidup. Jaku Tuhan betul tak? Ya, tang iya nuju ngagai pengidup. Pengering kitai datai semina ari Tuhan siku aja. Nya kebuah jaku Tuhan madah, bukan kuat, bukan gagah, tetapi oleh rohku, kata Tuhan. Amin. Ukai enggau pengering, ukai enggau pemandai, tang enggau rohku, ku Tuhan. Ba baris ke ba puin ketujuh, puin ke penudi endal. Okey, nama nota kitai nadai agi daripada dah. Okey. Ba ba puin ke nombor tujuh, sapa ti meri kuasa nya? Sapa ti meri kuasa nya? Ayat yang keenam. Okey. Iya ti meri kuasa dikena kitai megai pengawa sempekat baru tu. Sapa iya? Allah Taala. Ya, Allah Taala meri kitai kekuatan, meri kitai pengering, awakka kitai megai pengawa sempekat baru. Nama sempekat baru? Bejaku ke pasal pengidup kitai begantung ba pengasih Allah Taala. By His grace. Pengidup kitai sebut ke jaku begantung ba pengasih Allah Taala. Satu, dua, tiga. Pengidup kitai begantung ba pengasih Allah Taala. By His grace. Ya, pengidup kitai tu begantung ba pengasih Iya. Pengidup kitai begantung ba pemanah Iya. Begantung ba iring Roh Kudus Iya ti mai pengidup ngagai kitai. Sebut leka jaku begantung ba iring Roh Kudus Iya ti mai pengidup ngagai kitai. Pengidup kitai enda begantung ba adat, adat ti ngikat. Ya, adat ti nama tadi? Adat ti ngikat. Chunto, adat ti ngikat mensia. Enti laki iya mati, bini iya agi bisi. Okey, nama adat nya? Dek enda tau besabun, dek enda tau uh, nama agi besimpu. Okey, nama kebuah? Laban aku deka ngulit kenu ko lalu enda mia besimpu nya dia daki tudah tuai nyu tebal setebal ya dia nama enti enda besimpu tadi nama kutu nya nyu mayuh semayuh nama penyadi dah Sakit. Enti sakit nadai ngachau nya enti sakit nadai ngachau. Lema kebuah laban lebuh siku nya mati tadi bai aku ai enggau dik tu udah nya mimpi siku nya ka ngemai ngiga manang ke iya. Enda ke nya main kelulu magang. Nya cerita kelulu, cerita dunging. Ka kitai arap ke utai ke dikelulu. Anang arap ke utai ke dikelulu. Okey, nya dikumbai aku adat ngikat. Ya. Amat enda? Adat nama tadi? Adat ngikat. Ya. Tang enda meh kitai dah. Meh macam ni boh aku nyebut daging. Ya. Tau utai ti ku aku tu iya nya tu. Laban semua adat ti bepun ba mensia, okay, ulih ngikat kitai. Tang adat ti bebasa nya utai ti badas. Bebasa. Baka adat temuai, orang datai. Nama adat kitai? Indah ukui datai ngagai kitai diberi makai. Nya adat basa kan? Manah tauka jai? Ya, ba aku adat ti besa nya nya badas. Reti nya, jaku Tuhan bisi nyebut kitai lebuh kitai manding ngagai nya. Lalu ke semua temuai. Kadang-kadang enda melikat kini datai dia dah. Enda pia jaku Tuhan madah? Ya. Enti melikat datai ngagai kitai enda dilalu ke kitai enda gerugi besai kitai. Sidi seduai. Okay, so menyadi dalam Tuhan, awak ke ati badas te besenya dikena kitai. Amin. Amin. Yes. Ya. Lalu adat ti bebasa ke pangan diri mega beguna. Amat enda? Bisi orang ninga aku, adat ti bebasa ke apai indai mega beguna laban nya utai disebut ulih jaku Tuhan magang. Anak ti bebasa ke apai indai nama berekat iya? Panjai umur. Ya, kitai deka panjai umur. Amin. Yes. So anak bebasa ke apai indai. Ya, ukai semina panjai panjai umur. Aku rindu dah leka jaku siti. All is well. Semua utai deka menyana magang. Lalu kedua, nuan deka panjai umur. Reti jaku nya, semua utai ke dikereja nuan, sehari nya aku belajar leka jaku tu. Okey, eh jaku Tuhan ah. Deka Tuhan nya gerah mudah enggau kitai. Nama reti jaku gerah mudah? Ya, iya gerah mudah. Reti nya iya deka meri utai ti badas ngagai pengidup kitai. Amen. Deka merekat pengidup kitai. Simpul aku ditu, okay, iya nya kitai tu mah surat ti madahka pemanah Kristus. Nembiak sempekat baru Allah Taala. Sebut kitai tu nembiak sempekat baru Allah Taala. Nya alai awakka kitai enda takut, enda malu madahka pemanah Jesus. Laban enti kitai malu madahka pemanah iya, iya mega maluka kitai ba mua Apai di serega din. Enti Tuhan maluka kitai nama penyadi? Enda ngelala kitai ayo-ayo. Ha? Okay, so awakka kitai menegakkan kebenaran. Kitai ti arap nyadika pengadang dunya. Aram kitai bediri. Kitai ti arap, kitai tu nyadika pengadang dunya. Kitai tu iya nya surat ti ditulis ukai ngena dawat tang ngena Roh Kudus Tuhan. Ukai ba kertas tauka ba batu tang ba ati mensia. Bejaku pasal perubahan pengubah pengidup kitai, pengidup kitai ti diubah. CBC. Awakka kitai bejalai ba pengidup ti baru ba semekat baru tu. Kitai dikumbai nembiak Allah Taala bepegai ba sempekat baru Jesus Kristus. Idup dalam pengasih Iya. Live by His grace. Idup dalam pengerindu Iya. Idup dalam pemanah Iya. Tuhan Jesus, kami besampi. Ketiap-tiap iku bala kami ditu Tuhan, Nuan nemu ati kami. Nuan lebih agi meda pengidup kami. Awakka pengidup kami enda empelita. Awakka pengidup kami enda ngudahka iya. Awakka pengidup kami enda ditempaya. Tang awakka pengidup kami amat-amat nemu isi kandungan isi kandungan surat ti ditulis Roh Allah Taala. Nya ti ngasuh pengidup kami bisi tuju, bisi kebuah. Tu pengidup kami Tuhan. Pagi tu urapan baru dicurahka ngagai kami. Pagi tu Pengidup ti baru dicurahka ngagai kami. Datai Roh Kudus, kami nguna Nuan. Hidupku menggenap firman-Mu Tanda mujizat sertai setiap langkahku Kau bersamaku di dalamku Jadi bukti kebesaranmu Tuhan Kau sempurna dalam rencanamu dan Sertai setiap langkahku Kau bersamaku Di dalamku Jadi bukti kebesaranmu Hidupku menggenapi firmanmu Tanda mujizat sertai setiap langkahku Kau bersamaku di dalamku Jadi bukti kebesaranmu Nuan nang sentiasa ngau kami Tuhan. Nuan nang belama-lama yang ngau kami. Ti jadi ke pengering, jadi ke penolong, jadi ke penyokong kami. Jesus awak ke tiap hari Tuhan kami nerang ke mesej surat ti udah depadah ditulis Nuan bak penghidup kami. Awak ke kami nak oleh dikelemi, dijelepik oleh pengelemi kami empu. Tau ke bakiah tinglingi kami tang awak ke kami amat-amat berpegai belempai bak nuan siko aja ti nyadi ke pengeriang kami ti nyadi ke penolong kami enti nadai nuan nama penyadi kami tu bantu kami Tuhan menjadi surat ti mana ia ti bisi message ia ti bisi pesan ia ti bisi isi ukai minat tin kusung aja tang ia ti bisi isi isi ia tu dah ditulis oleh Nuan bak penghidup kami tu penghidup kami Tuhan kena penghidup kami jadi ke pengubah kena penghidup kami jadi ke pemadah kena penghidup kami bertesau bekangau madah ke pasal Jesus majalai pemenal ngau penghidup. Terima kasih Tuhan. Kami meri puji basa ngagai nuan siko aja. Dalam hadirat Tuhan kita megak dekat nyedia kati diri. Kita dekat ngejuak ke piring pemerik kita. Lawak ke kita ngejuak ke piring ti pemaduk manah ngagai Tuhan. Dalam buah maya kita ngejuak ke piring tu tadi, atuk lagi ngagai bala ti kak minta sampai, ngagai bala ti bisi mai anak tadi. Okey, ngau bala bukai kita boleh datang ke mua, bala bukai kita boleh ngejuak ke piring pemerik kita. Mua ke kibak kita ngagai pir, mua ke kibak tu belakangnya, bak mau ke kanan aku tu kita bak bak ke kanan bak belakangnya. Tuhan Jesus terima kasih ke piring ti njuak ke tu Tuhan. Indah bala ti meri online. Aku bersampi nuan berkat tiap ikut bala megak Tuhan Jesus. Berkat tiap ikut kami. Engkau berkat ti berlimpah ti datai nuan. Lalu tai ti badas terus terus nyata nyadi. Nuan ngena penghidup kami. Nuan ngena tiap ikut kami. Kena ngelekai ngemesai ke perintah nuan apai. Kena ngeninggi ke nama nuan siku aja. Awak ke penghidup kami amat-amat dikena nuan. Dalam nama apai anak Ngoro Kudus kami nak sampai. Semuanya buat. Amen, amen, amen. Haleluya. Okay, so meri pemeri mau ke kibak tu, ngau ke kanan, so siapa te kami tak sampai ke tadi. Okay, oleh datang ke mua kita ya. Kita boleh bersampai, okay? Tuhan kau sempurna dalam rencanamu dan karyamu ku serahkan hidupku murnikan Tanda mujizat sertai setiap langkahku. Kau bersamaku di dalamku, jadi bukti kebesaranmu. Tuhan, Kau sempurna dalam rencanamu dan karyamu. Ku serahkan hidupku, murnikan dengan rohmu. Tuhan, Tuhan, Kau sempurna dalam rencanamu dan karyamu. Ku serahkan hidupku, murnikan dengan rohmu. Hidupku menggenapi firman, tanda mujizat sertai setiap langkahku. Kau bersamaku di dalamku, jadi bukti kebesaranmu. Hidupku menggenapi firman, tanda mujizat sertai setiap langkahku. Kau bersamaku di dalamku, jadi bukti.